Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Tak terasa kita hari ini sudah masuk ke sesi ketiga. Bertemu lagi dengan saya pada sesi ini, di mana kita akan membahas sebuah materi yang penting, yaitu mengenai analisis dan desain jabatan. Adapun yang dapat disimak dalam modul ini meliputi beragam hal, yaitu dimulai dari pengertian, jenis, dan metode analisis jabatan. Lalu kita akan mengetahui proses analisis jabatan itu sendiri, deskripsi jabatan, spesifikasi jabatan, dan desain jabatan. Sebelum kita masuk lebih mendalam, kita harus mengetahui apa itu definisi dari analisis jabatan. Adapun yang dimaksud nilai dari analisis jabatan adalah kegiatan mengkaji, mengumpulkan, dan mencatat informasi yang berhubungan dengan suatu jabatan. Adanya informasi ini dapat berguna untuk perencanaan sumber daya manusia, perekrutan, seleksi, dan untuk kebutuhan MSDM lainnya. Dari adanya analisis jabatan, baru kita dapat mendesain jabatan, yaitu membuat sistem yang berstruktur seperti siapa, apa, di mana, dan kapan, serta mengapa dan bagaimana jabatan akan dilaksanakan. Sekian pengantar pada sesi ketiga ini. Seperti biasa, jangan lupa untuk mengisi forum diskusi dan juga mengisi absensi pada sesi ketiga ini. Selamat belajar secara mandiri. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.